Guayna ta atuang channel bak thangc ruina thuanc kumei ndauh e. Kumna sei hei ni meic gaymei khang video khat hei laa ganglouna bam e. Meic guayna mikzot kaicham diu khang zaeng huay e. Kumna sei tuang video khou hei mpeyna khang kabah naimei, kathuk naimei tuang video e. Mi hei meic guayna ruina zauc chamlou diu khang request sw pi tuang e. Kumna meic guayna zauc chamlou di khou. Khou ro khou. Yes. Hei dina. Mic phau thu. Mic di. Hello, testing. Hello, hello. 7, 8, 9, 10. Hello, testing, testing. Low budget music set de. Lailouna khou, nan suang ni the, baliam kan e. Oh, bhai. Lailouna khou, ganv suang e thei, baliam tan e, tu tuang e. Srin e, kum kan ding e. Mansei thiammei ni, kalungning thiammei. Kumna cho, mansei thiammei nunc tui. Kalungning thiamna cho. Zauclou da khou. Alungning khou swna thu kum bam khlak e na ning e. Kahiam duimei, kalung dui e, nganv kalun simei, kabac tiu tan e. Kahiang duimei, kalungning dui e tu, kalungning dui e tu. Hei kiu chumna cho, chum e tu tuang nai the comment sw gang na o. Nganv kalun simei ni kabaanc thiu tan ni tu e. Mam tu tini. Hei ni, niw kummei gaanv simei nunc, niw baanc pa tuloumei nunc thu thay thu thay bam. Gaanv simei baanc thiu tan ni tu rau khou ding the ni. Srin e. King kailou da khou. Tuna kalun simei ni, kalung si e. Tuna kalun gaymei ni, karau si e. Tuna kalun gaymei nunc tei. Kalun gaymei nunc tei. Neihmik kummei nunc tei. Bukan kummei nunc tei. Kalungning si bam tu ni. Mung gayna cho, mamlou reu. Ravguangc ruina nang ta kaganv gutna damclou tuang e. Nang lungning si bam gay reu. Gayna bam o de. Ang sa samei rui kang tuang mak khe. Rolling, rolling. Nice rolling. Lailouna khou, ganv suan ni the. Yes. Maliam tan e. Ngari lou tiu, nga phau lou tiu. Sei thiammei ni, kalungning thiammei. Kahiam duimei, kalung dui e, nganv kalun simei. No, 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 no. Kabaanc thiu tan e. Tuna kalun simei ni, kasiang si e. Tuna kalun gaymei ni, karau si e. Oh my God. Ang sa samei rui kang tuang mak khe. Hei dina. Kumna sei tuang reaction video thu mi khou ruina luailou the. Mikzot kailou bammei nunc ta daina thuanc ku e. like sw e. Kumna lu gaymei swloumei pu ta ni thuanc kummei na e. Kumna sei khamlengmei khou meic guayna ta ata zialou bammei khatni atuang channel ta support swlouna bammei, machuanglou bammei nunc ta salute ti e. Thank you so much. Kumna guang da nimei subscriber guayna ta ni thuanc riu e, atuang channel khou thuanc riu e. Thank you.